Donc, azul fell-awen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul i leḥbab, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, aql-i deg yiwet taddart. Deg yiwet taddart, ixla wuccen, akken qqaren. Hata. Akkagi, ama samedi, ama dimanche, ama lundi, ama mardi, ama mercredi, ama jeudi, ama vendredi. Melmi d-truḥeḍ, mi d-tɛeddaḍ, ad d-tafeḍ akk. Atan ay atmaten, c'est des petits pavillons akk i sɛan, gerrzen akk. Ana deg yexxamen-nsen, ulac asṭuṭec. Ulac asṭuṭec. Xas ad tɛeggeḍ ahriḥu, yiwen ur d-itteffeɣ ara. Zemren ad siwlen i la police, ad s-inin ahan yerẓa aqerray-nneɣ. Alamma tewweḍ-d kan la police rrif-ik. Hatan ay atmaten. Mais bac ad ten-id-tafeḍ rrif n tewwura-nsen, neɣ deg iberdan akka ad qqimen ad ttɛassan. Ma atan Ḥmed Aberkan yewwi-d taqerɛet n ccrab. Ahan Ḥmed Aberkan ur d-iqḍa ara. Atan Ḥmed Aberkan iɛedda-d ur ɣ-d-inni ara axir. Atan Ḥmed Aberkan wissen acu akka t-yuɣen. Hatan Ḥmed Aberkan yewwi-d taqcict. Hatan Ḥmed Aberkan, ay a ddin Muḥemmed. Ruḥet ad tceɣlem d yiman-nwen. Kis yenna Urumi. Ah. Yenna-yas, occupe-toi de tes oignons, laisse les miens pourrir. Ad tceɣleḍ d lebṣel-ik. Anef i lebṣel-iw ad yerku. Atan ay atmaten, tikeryas akk deg iberdan. Ulac wi tt-ittakren, d timelḥanin akk, d tizedganin. Atan ay atmaten, c'est des pavillons akk ack-iten. Atan d tiwwura kan simple, ulac leḥyuḍ n 3 mètres, ulac leḥyuḍ n parpaing 3 lmitrat. Iviluyen daxel deg ujardin, tikeryas berra, les BM, les belles voitures. Atan. Kul yiwen, acu portail, acu ḥala, acu n ṭwiqan, acu ḥala. Ulac les barreaux. Ay dagi, aql-ak-id di lǧennet a Ḥmed. Wigi d inselmen. Aw, ṣafi d wigi d inselmen. D wigi. Ǧareɣ d widak n dihin. Widak ixeddmen rruqya. Ah, ṭwiqan n ddjaj. Bla Rebbi ma yella la lḥiḍ, la Ɛmer Buzwar, la boîte aux lettres, numéro n ubrid, ikersiwen berra. Ah, igarajen. Tikeryas-nsen akk berra. Ah. Le gazon. Ur tteffɣen même pas ad leɛben. Kan d nekkni arraw-nneɣ msakit toute la journée berra. Ma yekcem s axxam, ad ixiq, ad iḍiq. Il n'a rien à faire. Ah, ta tkeryas-nsen, axxam aneggaru yesɛa snat tlata tkeryas. Hata, kul axxam yesɛa deux, trois voitures. Ah, yerna d timelḥanin, d tizedganin. I leḥyuḍ-agi, a Ḥmed, acu-ten wagi? Leḥyuḍ ubiṭun wigi. Aḥeqqa d abiṭun i keččini. Acu-t ihi winna? Wagi d leḥyuḍ, leḥyuḍ useɣwen. Aḥlil, aḥlil, Allah, aḥlil. Ah, muqel ay atmaten, kullec d azedgan. I la poubelle-in, a Ḥmed, ur tt-ukiren ara? Ah, ulac, ur d-ɛeddan ara imakaren, mazal. Mazal, mi d-ɛeddan imakaren. Ah, arraw n Ɛisa, ay atmaten, akken ttɛicin. Muqlet, muqlet, ay atmaten. Aḥeqq Rebbi. Ha-t-an, ay atmaten, warraw n Ɛisa. Ha-t-an ad txezzer akk leḥyuḍ n 3 mètres, Les barreaux ṭwiqan. Ulac akk, kullec d ddjaj, kullec d ajeǧǧig, kullec, mačči d arraw n Ɛisa, wigi d inselmen. Ah, semḥ-iyi, wala mi inselmen, akka d lḥiḍ i yesɛa wagi. Tneggzeḍ, ad tɛeddiḍ ar daxel, muqel akka d apurṭi. Sɛa 1 mètre 75, 75 centimètres. Lɛarab, d abiṭun wagi, a Ḥmed. Wagi d abiṭun, ih. I wagi, kif kif d abiṭun. Ah oui, ils sont pauvres, nif-iten nekkni. Ẓẓerb uɣanim, mazal-iten ẓẓerb uɣanim. Ha. Muqel akka d aɣanim, yerna d arqaq-nni. Win irexsen akk. Ẓẓerb uɣanim. Ad cfiɣ-as nekkni zik nxeddem ẓẓerb uɣanim. Ṣafi netqeddem ɣef wigi. Tura nekkni nuɣal ar lparpin. Ih. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Acu kan wali dihin diɣen. Ihu. Ah, ya ddin qessam. Ay, ya tikeryas akk i berra. Ah, ya Ḥmed, ruḥ ad d-takreḍ, ruḥ. Ad d-takreḍ les postes cassettes, ad d-takreḍ. Ah, ya ddin Muḥemmed. Wa akka d lḥiḍ ubiṭun, annect-ilat. Nɛer d lḥiḍ ubiṭun. I winna? Kif kif, leḥyuḍ ubiṭun akk wi. Ah, oui. Iwa, ur sɛan ara leḥyuḍ wigi, d ttjur kan i xedmen da. Ah, ma sɛan. Ay, akka d abrid d azedgan d amelḥan. Ihu, ahan lewsex dagi, ha. Ahan ḍeggren-d ayen, acu-tt l'appareil-agi d-ḍeggren? Nniɣ-ak a weddi, wagi d arraw n Ɛisa, ilaq ara ṭṭeggren akkagi. Lḥif-ik mačči d wagi, wagi les pompiers, ma tekker tmes. Atan, wagi qqaren-as la bouche d'incendie. Ma tekker tmes dagi, pompiers-ten ad branchen itiyuten, mačči ad ttruḥun ar wasif-nni lqaɛra, ad d-awin aman, ad d-uɣalen. Kullec sur place. Ih, i wagi? Atan lḥiḍ n wuzzal i yexdem wagi. Ɣer d lḥiḍ n wuzzal. Acku walaɣ ma tella Fatiḥa dihin, Malika, ulac-itt. Ha, wa teffeɣ. Assur teffeɣ. Acku walaɣ, amuqel kan ma tella Ǧamila akk lǧiha. Ha, ulac-itt. Wagi d axxam n Ǧamila. Ḥqer, aḥlil, aḥlil. I wagi d acu? Wagi d lluzin n tmacinin. Ah. Vente et réparation, matériel de parc et jardin. Motoculture. Le motoculture. Ay, akka d axxam ay atmaten. Ba, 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 ba. Dagi i yezdeɣ Jacques Brel. Ɣer dagi i yezdeɣ Tebboune ay atmaten. Cengriḥa. D asdegdeg. Akka d la villa. Ulac wi ixeddmen quatrième étage dagi. La, ma tettneḥcam. Nif-iken nekkni din. Ixeddem kan les villas timecṭuḥin akk n ẓẓher. Ddin Ṛebbi-nwen ma k-ibennun medden. Kan truḥem ar tmurt-nneɣ ad twalim. Tmurt n yinselmen. Trois étages, quatre étages. Ɛmi, kunwi tḍeyqem. Ala, ma nḍeyyeq ar nesɛa akal. Meɛna akka. Akka. Bac ad ttnaɣent tlawin, tnuḍin. Nta ad d-iselqen les escaliers. Bac ad ikker ubagar. Mačči kul yiwen ad ibnu weḥd-s. Awa, xaṭi. Ilaq ad ilin ibagaren, ad ilin imucaren. Ah, atan ikcem-d, atan. Lḥar d-iwwi tameṭṭut-is. Ah, yemma-s jamais yewwi-as-d lḥaǧa. Muqel tura. Ddeɛwessu Ḥmed Aberkan-in. Ay, a bab. Exprès i ixeddem akkihin, ẓriɣ. Netta ur yesɛi ara duru, mi yettawi-d exprès, yettaččar-d icekkaṛen akkelli, wellah ar zemḥal d idɣaɣen i d-yettawi. Bac kan ad s-qqaren lɣaci, atan yewwi-d, atan yewwi-d, bac ad ineḥḥu, ad ineḥḥu, ad ineḥḥu ɣef ayetma-s. Ih, awa d amcum kečči. Ḥerceḍ, ah, bien sûr, ki nxeddem. Ih. Ay, agad Ṛebbi. D afelleq, ah, d asdegdeg, a Ḥmed. Addem a Mḥend ad tmeḍleḍ, ah. Ha-t-an a sidi, kul yiwen s la villa-ines. Ulac lweḥc, ulac. Yecbeḥ, yelha, yemleḥ, zeddig. Akken i ilaq ad nettɛici. Ayen ad tettemṛebbaẓem akk deg yiwen umkan, mbeɛd ad tettnaɣem. Ddiq, agad Ṛebbi, teẓram d acu d-ittawi ddiq? Ddiq diri-t. Ddiq ifuḥ. Ifuḥ mliḥ ddiq. Ixaṭer ddiq, même deg wakal, am wul-ik, ma idyaq, idyaq. Acu ad txedmeḍ? Aha, nesɛa iqjan wihin. Aha, ah. Tiyuzaḍ, aha, wagi yesɛa tiyuzaḍ. Yesɛa tiɣeṭṭen. Ulac akk la chaîne ɣef uyefki lǧiha-agi. I zzit, amek xeddmen tura dagi ttawin-d zzit? Dagi yeshel zzit. Truḥ ad txedmeḍ la chaîne ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Ma terbeḥ l'équipe nationale, ad tferǧeḍ deg yiḍ lmatch. Ad truḥ ad tɣenniḍ a sidi, azekka à 5 heures du matin ad txedmeḍ la chaîne, ad d-tawiḍ zzit. Ma terbeḥ, ha? Ma texṣer, wellah ma tufiḍ tabidu. D-yusa ara ukamyun. Ah, belleɛ. Aɣlaq. Ah, ssnen taqbaylit. Ah, taplakt stop. Ah, stop. Stop i tmerki. Mačči qif. Wallah ma qif. Qif. Bedd. Qif. Atan, ah. Acu akka, acu akka wagi? Aḥeqq Rebbi, ack-it umkan-in. Ack-it uxxam-inna, ad nruḥ ad nviziti. Acu d-itteffɣen, ad s-tiniḍ ur ttwazedɣen ara. A Ɛumar! Ffeɣ-d kan, ɛeddi a Rebbi-k. Ihu, asusem, acu tettɛeggiḍ, ad tessakiḍ lǧiran, ah. A Belɛid! Anda-k, deg uxxam i telliḍ? Bien sûr, ma tessawreḍ-as deg uxxam i yella. Ma ur tessawreḍ ara, ulac deg uxxam. Ɛni répondez-iyi-d, ṣafi deg uxxam i. A Belɛid, way! Anda telliḍ deg uxxam? Deg wayen ara lqermud-nneɣ. Tesliḍ-iyi-d deg uxxam i yettrépondiɣ-awen. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Amuqel kan ay atmaten. Ay telha ya lala, ya lala. Ay telha ya lala, ya lala. Ḥeqq Rebbi, lukan tesɛeddiḍ sya ad k-ččen yeqjan, a Ḥmed Aberkan. Ḥeqq ad k-ččen yeqjan dagi, a weddi ɛedda ɣef yiman-ik. Ulac acu. Ihi, wagi yezdeɣ bien. Yesɛa les serres. Aha, kul yiwen s uxxam-is. Aha, n utraktur-nni n Ɛebdelqader. Ḥeqq Rebbi ar yella. Tamacint userwet-nni. Attan tmacint userwet-nni n Msali Lḥaǧ. Han utraktur n Amir Ɛebdelqader. Atan dihin. Tamacint n lbuṭlaj. Ah. Tana n Ɛebbas Lmadani. Ah, tamacint n lbuṭlaj n Ɛebbas Lmadani. Iwa, hna d acu-t? D atraktur-nni n Ɛebdelqader. Amir Ɛebdelqader. Sɛan la boîte aux lettres. Ah, sɛan. Ihi, wissen ma tesɛa isem tmurt-agi? Ur tesɛa isem. Ihi, akka d ixxamen ay atmaten. Wac leḥyuḍ iparpen, tikeryas berra, kcem ɣef yiman-ik. Attan lehna tura. Atta umi qqaren lehna. Akk tikeryas d timelḥanin, les Picasso, les Picasso. Wac, atan utraktur-nni. Ala, walaɣ déjà deg Waḍiyen, yiwen utraktur am wagi. Mačči deg Waḍiyen, i Buɣni. Awa, xaṭi. Awa, dayen, d akas-nni Micli. Walaɣ-t déjà. Nas degdeg. I tura anda akka yettawi ubrid-agi, a Ḥmed Aberkan? Ara. Wagi atan zedɣen i lexla. Ihi. Ḥqer mami. Ah, dayen, aql-ak teffɣeḍ-d à la Kabylie, a winna. Ad ɛerqen la Kabylie tura. Hada. Isɣaren. Ad as-degdeg, a winna. Ah. Wa akka d-ittrusu le silence. Aqsam-ik llan les terroristes. Anda? Sawlin. Ad k-zlun ma truḥeḍ ɣer umadaɣ. F annect-agi ad s-kerhen akk. Ula d lexlawi-nneɣ. Ur tent-nxeddem ara, nettuweḥḥec, nettagad. Maca aɣ-zlun. Ula d amadaɣ-nneɣ, ça fait des décennies on n'a pas pu l'exploiter. Cwi kan tennulfa-d la randonnée-nni n Ḥmed Bucafa d Muḥend Arḥab d Saɛid Zenni d Meqqran Arḥab. Snin aḥuddu aḥunnu fell-awen. I warrac Iɛeẓẓugen, meqqar atan ulac amkan ur kcimen ara. Ula d Lac Noir niqal abandonné. Win, ad tagadeḍ ad k-zlun dinna. Ay ixeddem usexlaɛ n ddewla tafuḥant. Zik nettagad iweccanen, tura nettagad ičumaren. Ur as ad tesker. D ičumaren i nettagad, mačči d uccanen. Ha ya Rebbi ṣaḥa. Wa zlant, wa nɣant, wa nfant. Akka i d adabu amesbaṭli. I tura anda tleḥḥuḍ akka daxel umadaɣ-agi, ur teẓriḍ, tu prends les risques. Lɛerḍ ṣṣeḥ. Akken ɣen dagi ẓad. Oh, ḥada i d-qqareḍ. Ur d-qqareḍ ara, lkem, ad ndikubri acu yellan zdat-inna. Ayen ur d-qqareḍ ara akkagi? Huh? Atan ufiɣ-d la gazelle din. Ha-tt. Wellah ar d la gazelle, ay atmaten-is. Ha-tt. Ha-tt anda tettneggiz. Wellah ar c'est une petite gazelle. Neɣ une biche, neɣ amek i s-qqaren. Wellah ar d la biche. Wala acu ttṛebbin deg imudaɣ-nsen. Mačči d uccanen. Akken i xeddmen i la Kabylie. Ttawin-aɣ-d uccanen. Ur aɣ-d-awin akka hna les biches-inna neɣ les gazelles-nni ad ɛicent deg imadaɣen-nneɣ, ttawin-aɣ-d uccanen. Wara wellah ḥaram ddewla tamesbaṭlit. Ččuren-aɣ-d d uccanen. Ur neẓri acuɣer. Yerna mi d-iwweḍ unebdu, ad ten-sserɣen akk. Ad ten-id-awin nutni, ad ten-sserɣen nutni. Wara wellah ḥaram. Mi ad txellṣem, mla Rebbi deg yemma-twen. Ay aɛerbuben, ma tuɣal ad d-tban tafat fell-awen. Ḍahir kra n wanda tellam, kra n wansi tɛeddam, ur d-imeqqi leḥcic. Ur iẓuran ruḥen. La ttejra, la ḥeǧra. Ha! Ccah! Ula d Rebbi ikreh-iken. Ha? Parce que Rebbi-nni-nwen i d-tesnulfam akka, terram-t uẓar d acu-t? D lweḥc. Tmesxirem yes, iba ad terwum tid yuran. Hada. Hada. Neɣ c'est une biche, terwi akin. Neɣ, ẓer amek i s-qqaren s teqbaylit. Taɣzalt, qqaren-as taɣzalt, waqil. Acu waya? D taɣzalt. Terwel-iyi, a si Ɛxumi. Ad tt-id-nfilmi. Anda truḥ tura, gauche neɣ à droite? Allah ma ẓriɣ. Tura nwali la biche-nni. Ahat ad tissin taqbaylit. Iya. Wa Faṭi. Faṭima. Acu Faṭima la keččini, ad tmesxareḍ a mmi? Ɛni d ismawen n taɛrabt yettaken dagi neɣ? Siwel-as Sylvie neɣ siwel-as Monique, siwel-as, aḥeqq Rebbi ar truḥ deg-sen. Corinne. Vanessa. Ah, atan tugi ad d-truḥ. Ih, voilà, akkagi. Acu tessawaleḍ a Faṭima? Ɛica, siwel-as Ɛica axir. Ah, ɛad ad d-teɣliḍ ṣṣeḥ. Ad as-degdgeɣ. Ilha tikli, ah. Xemmleɣ deg uxxam asemmiḍ ayen, neɣ amek i s-qqaren akkenni, l'estomac, ččiɣ kan, qebreɣ, qqimeɣ ɣef ufuṭuy ad ttwaliɣ tilivizyu. Ana as bla Rebbi ar teffɣeɣ. Xas akka d asemmiḍ. Ah, ad ken-id-awiɣ ad tḥewsem, ad teddum yid-i, ad twalim Rebbi ad ken-id-iwali. Hata, kun a Rebbi neɣ dagi ur t-nemḍil ara. Mačči ddaw tmurt i yella akken xeddmen les joueurs-nni n zik, la JSK neɣ l'équipe nationale, mi rebḥen ad wten iqerray-nsen ar lqaɛa. Ih, ad s-tiniḍ Rebbi yemmut. Ddaw tmurt i yella. Iṛumyen ttwaliɣ-ten ttɛennin ar Rebbi, ar igenni. Ula mi ara yemmet wabɛaḍ, ad k-inin il est parti au ciel. Voilà. Iruḥ ar Rebbi, ar igenni. Wigi, Ṛebbi sdaw tmurt i yella, d'ailleurs, ma temmteḍ, ma k-meḍlen, ar ɣur-sen Ṛebbi s waddan i yella, yemmut. D-iruḥ ad k-iḥaseb. D-yawi tafḍist, tazzart, taqabact, taqabact. Ayen i qqat d tazzart i d-ittawi. Wala Ɛezrayen xeddmen-t-id s tazzart. Yesɛa ara leklac. Yesɛa, ilaq ad yettɛelliq leklac. Aɛraben-agi mi ara mmten ilaq Ɛezrayen ad d-iqabel s cceṛ. Weɛrit. Ha-t-an ay atma. Wagi akk d luzinat. C'est des usines squattées. Squattées par les gens du voyage. Ha-ten-a tura, wid mi qqaren les gitans. Ha-ten-a d amek ttɛicin msakit. Ha-ten-a. Ha-ten-a daxel ifurguyen-nsen. Ha-ten-a d amek i ttɛicin. Ha-ten-a wid mi teqqarem li. Ha-ten-a anda ufan amkan ad sɛeddin taswiɛt, qqaren-asen les gens du voyage. Ttemyezwaǧen kan gar-asen, tranquille, ur ttawḍen, ur ttakren, ur xeddɛen. Mais sɛan nnif a winnat, jehden. L'État ur ttqerrib ara ɣur-sen. Ur ttqerrib ara ɣur-sen. S uḥellel i ttruḥun ɣur-sen, d-ruḥen tura ɣur-sen le procureur neɣ l'huissier de justice neɣ beɛḍ les juges. S-nehder s ttawil, s leɛqel, leɛnaya-nwen, wagi d lluzin, ilaq ad tettixrem syagi. Aba efk-aɣ-d anda ad nruḥ. Wellah alamma xedmen-asen-d amkan. Ma sen-d-xedmen amkan anda ruḥen, c'est bon. Sɛan la parole diɣ, ma nnan-ak ad nruḥ, ad nruḥ. Xaṭer ḥeḍreɣ akka yiwen n lluzin. Nettɛassa dinna. Ama d akuren, netta d wid i yettɛassan i yettakren. Wallah. Eh oui. Sseddaɣ-d iman-iw nekk, bien sûr. Wwiɣ-d akersi-w yiwwas. Nehar d-wwiɣ. Walaɣ ttawin akk dɣa wwiɣ-d. Wwiɣ akersi-w ackit. Lluzin abandonné. Nettɛassa-t ad yenz vente aux enchères. Dɣa ttawin akk. Dɣa Dda Ḥmed yettferriǧ kan. D aya i yi-ɛeǧben, ɛeǧben-iyi ukersi-nni, wwiɣ-t-id. Algérien, nesɛa ciṭuḥ tin Algérien. Islamiste, d amakar, d axeddaɛ, de temps en temps, akkagi. Tura tesɛerqem-iyi akk anda akka d-ruḥeɣ, ay atmaten. Tellement ttemcabin akk iberdan i Fransa. Ma ẓriɣ ma ɛeddaɣ-d syagi neɣ xaṭi, cebbi Rebbi ɛeddaɣ-d. Cebbi Rebbi ɛeddaɣ-d. Mi ara waliɣ akka aqwar-agi. Enfin, aqwar-nsen kif kif. Atan les rails n tmacint. Ouais, ɛeddaɣ-d syagi. Effectivement. Ahan. Imi hennam, wallah, ar juste une balade kan akkagi. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Umbeɛd, diɣen, takit, c'est pas une comparaison i xeddmeɣ, ah. Xaṭer aṭas i yi-d-iqqaren, il faut pas comparer la Kabylie ar Fransa, il faut pas comparer. Si, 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 si. C'est pas une comparaison, mais nekki neḥḥuɣ, pourquoi ur nelli ara am nutni? Pourquoi ur nettɛanad ara? Pourquoi ula nekkni ur nettili ara akka? Pourquoi ur nesɛi ara akka le train ula d nekkni, alors que zik-nni, dɣa ad d-nadder kan Buɣni, la gare de Buɣni, yella zik le train. Après ulac-itt, kecmen Iɛerbuben. Attan. After les rails, le train. Attan, akkagi, tettwabandoni la Kabylie, ay atmaten. Akka. Atna. Abrid n tmacint. Rekbeɣ tamacint, leɛqel-iw yetḥeyyeṛ. Rekbeɣ tamacint, ur ẓriɣ ayɣer. Ruḥ, ruḥ. Ay, ay, ay. Qerbeɣ bien. Ah, j'espère tḥewsem ciṭuḥ yid-i. Ad waliɣ tura anda akka lliɣ. Ah, c'est bon, ah. Ɛeddaɣ-d déjà syagi. War ma aytmaten, deg mi d-kmaṣiɣ abrid, ur d-mugreɣ la Nna Malḥa, ur d-mugreɣ Nna Tiṭem, ur d-mugreɣ Nna Dehbiya, ur d-mugreɣ Nna Ṭawes, ur d-mugreɣ Nna Cabḥa, ur d-mugreɣ Nna Keltum, ur d-mugreɣ Nna Yamina, ur d-mugreɣ Dda Muḥ, ur d-mugreɣ Dda Mḥend, ur d-mugreɣ Dda Ɛmer, ur d-mugreɣ Dda Mhenna, ur d-mugreɣ Dda Ferḥat, ur d-mugreɣ Dda Ɛli, ur d-mugreɣ Ɛli, ur d-mugreɣ Meẓyan, ur d-mugreɣ Belqasem. Uɣal tura les jeunes filles, ɣiwel ah. Arǧu ad nfak les jeunes, ɣer ḥqerṭen. Ur d-mugreɣ Samir, ur d-mugreɣ Masi. Ah, tettaliḍ ciṭuḥ. Ur d-mugreɣ Jigurta. Ah, oui, bien sûr. Ah, tuliḍ ciṭuḥ. Ah, baḍer ka ṭerba. I leḥdayen. Ur d-mugreɣ Mili, ur d-mugreɣ Sony, ur d-mugreɣ, ismawen-nsent akken tura, ismawen, Alison, ur d-mugreɣ Sisi, ur d-mugreɣ Susu, ur d-mugreɣ, rnu-d. Ad ttuɣ-tent akk d ijdidin-agi, ur tt-ssineɣ ara. Ur d-mugreɣ Liz, ur d-mugreɣ Eliza, ur d-mugreɣ. Ah, ya Ḥmed Aberkan, dɣa llant akk tigi. Bien sûr, llant. Ih. Ah, la. Mais oui. Donc, ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, taysetmatin, yelha, yelha win ara yettbeddilen akka ciṭuḥ n tixer, ciṭuḥ i politique-agi de temps en temps. Mačči nezmir ara nettu ayen iḍerrun, ayen iɛeddan. Lameɛna nezmer quand même ad neɣfel ciṭuḥ, ad nesseɣfel iman-nneɣ. Ɣas akka lweɛd iteqqes. Ɣas akka lweɛd iteqqes. Ad nesseɣfel akka ciṭuḥ iman-nneɣ. Nhedder. Wa d-nemmekti, wa d-nemmel. Yelha. Wa neḥfeḍ. Wa neḥfeḍ. Donc, akkagi kan ara ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, wid i ɣ-d-itebɛen. Nḥemmel-iken aṭas.